Ia, viia le Atua. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ua mafai foi ona taitai mai lo outou soifua, ia aemaise foi o so'u ola. Ua tatou aulia ai foi lenei foi aso matagofie i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, aua e i ai ia aluga o soifuaga, a e tagai atu i le timu ma le louloua le tau, ia tatou faapea lea o aso leaga. Ae leai, faafetai o lea o lo o tatou maimoaina le matautia o galuega a le Atua e ala i lana foafoaga. Ia, o lo o tatou maua pea le soifua laulelei ma le ola. Ia, e faatalofa atu ai i le mamalu lautele o si o tatou atunuu, ia ua mafai ona maua lenei avanoa e silasila ma maimoa ai foi ma molimauina tulaga foi o le tatou polokalame auaunaga a le Global Kingdom TV Channel mai lava i le taeao, ia seia oo mai lava i lenei foi vaega o le afiafi. Le tatou polokalame lenei o le manaia o le manava o galuega, ia o lo o tautua atu mo oe e molimoli atu sina upu faamalosi, ia o sina upu faalaeiau mai le Afioga Paia a le Atua, ia e to matauina ai foi le tatou savaliga o tatou i ai i luga o lenei fogaeleele. Faafetai i le Atua, ia o lo o maua pea i tatou le soifua maloloina, ia e ala i le faatasi mai o Lona Agaga Paia. Ia viia le Alii. Ia, a o lenei itula o le a ou faia se tatalo, ia e amata ai le tatou polokalame i lenei foi itula afiafi. Le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, e ui fai ae o matou loto ma matou faafetaia le lau afio aemaise foi le mafutaga lilo o lou Agaga Paia, o lo o faapea ona faagasolo manuia fuafuaga o tiute ma faiva e pei ona i ai lau fanau faatuatua i so o se tafa o lo o faapea ona fenopiai ai feau ma galuega. Le Atua, o le viiga ma le faamanu e faafoi ia te oe. O le tapuaiga foi a nai matua matutua aemaise foi nisi o leo fale o lenei aso, ia o lo o sologa manuia mea uma lo matou tamae, matou vaavaai atu foi i le alii i le timu ma le savili, ia ona matou faapea ifo lea i o matou loto o galuega mamana ia a lau afio. Ia ae paga lea le Atua, e le mafai lava e nei mea uma ona aveeseina i matou mai le alofa tunoa o lau afio, o lo o e faamamalu lo matou fafo ma lo matou fale e ala i lau leoleoga. Ia tumau lava ia te oe le viiga ma le faamanu ma le faanetaga o lo matou tamae. Tatalo i lenei itula le Alii o le a amataina la matou nei polokalame. Ia se upu faamalosi le Atua mai lau Afioga Paia e luitauina ai o matou ola faaleagaga. Ia e matou te le i faia lava se mea matou te muai valaaulia lou Agaga Paia Tamae faamolemole, faauu mai o matou tagata, faauu lo matou faalogo atu le Alii i le fetalai mai o lau Afio. Ia matou lagonaina le Alii e le faamalosiau i o matou loto, ia, ina ia faapea ona matou talia i le agaga ma le faamaualalo ia lau upu folafola e pei ona i ai lenei afiafi. Faamanuia le Atua lau fanau faalogologo, so o se mea o maua mai ai lenei polokalame, ia tumau ia te oe le viiga nei ma aso ma lava e oo ai le faavavau e faavavau lava. Amene, amene. Ia, viia le Atua. Faafetai i le Atua. Ia, o le tau ia matou i Wellington i lenei itula le afiafi, ia, o lo o agi malosi le savili. Ia, mea le tau o le savili faatautai. Pei ka te faalogo atu i fafo foi lea, pei e ū mai foi lele le faiga savili i isi taimi. Ia, e omai faatasi lava foi ma le malosi o le timu. Ia, o uiga na o le tau i Wellington i lenei taimi. Ia, talitonu foi la le manatu. Ia, o taimi lava o a foi nei o fautuaga, ma nai faamanatu, ma nai timai foi i le au fegasoloai i luga o aualatele, si o matou ai nei i Wellington, ia o fea foi lena o lo o faapea ona e faafofoga mai ai, o le so o se vaega o le kelope lenei. Ia, e lelei lava foi ona faifai malie lou sa, tautuana ia le aeae ai i luga o mauga aemaise foi le ifoifo, ia, i tulaga o auala fesootai, o auala o lo o fegasoloai ai. Lelei lava le tautuana le saogalemu. E i ai foi taimi tatou te manatu ai i le tatou poto ma le tatou ma le iloa ma le silafia, ia, ae galo ai ia te i tatou e le sao uma tagata uma i luga o le aualatele. E i ai lava foi ia le tagata o lo o faaeteete, o lo o ave i lalo o le Tulafono, ia, ae i ai foi nai tagata, ia, o lo o soona fai lava luga o le auala e pei lava o se auala a le latou aiga. Ia, na o se faufautua le tatou polokalame o le manaia o le manava o galuega i lenei afiafi, ia tautuana le saogalemu. E lelei lava lou ave ma le faautauta lelei, ina ia faapea ona toai manuia au fuafuaga e pei ona i ai lenei afiafi. Ia, viia le Atua. Ia, ae o lenei itula, ia, o le a tatou atu i sina upu mai le Afioga Paia a le Atua e taitai ai foi ia le tatou mataupu e pei ona i ai lenei afiafi. O le tatou mataupu lena ua i luga o le tatou screen, ia, o le faaautuina faapea, o le Atua o le faamalologa. O le Atua o le faamalologa. Ia, o le tatou tusi faitau, ia, o le a maua mai lea i le tusi lena a Esoto, lona mataupu e 15, ia, lona fuaiupu e 26. Esoto e 25, ia, lona fuaiupu e 26, ia, o lo o i ai sina fuaiupu e faaaogaina, ia, mo le tatou upu faamalosi i lenei foi itula afiafi. E faapea lona faitauina, ua fetalai mai foi, afai e te matuā faalogo i le leo o Ieova lou Atua, ma e fai i le amiotonu i ona luma, ma e uaʻi mai i ou taliga i ana poloaiga, ma e tausi i ana sauniga uma lava, ou te lē tuuina atu oe se tasi o ia maʻi na ou tuuina atu iā ʻAikupito, auā o aʻu ʻo Ieova, o lē na te faamalōlōina oe. Ia, o le tatou autū lenā, ia, ma le tatou matua, ia, e pei ona i ai se upu faamalosi i lenei afiafi. A e tagaʻi lelei i le tatou matua, e pei e foliga mai o na e aumai i nā vai o le faamalologa. O na o lo o momoli mai lava i totonu o le fuaiupu ia vaega e lē mafai ai ona oo ia Isaraelu i maʻi, e pei ona oo i totonu o ʻAikupito i faasalaga ma vaega foi nei na faaoo iā ʻAikupito e Ieova. O le vaega muamua lena o lo o lapataina ai taua o le fualaau e muamua ona tatau ona tatou vaavaai i ai. Afai e te matuā faalogo i le leo o Ieova lou Atua. Faalogo po o le a le mea na e fai mai ai le Atua. O le talanoa mai e le Atua e talanoa i lona agaga paia, e musumusu i taua. E i ai le taimi e musumusu mai ai taua, aua le tausami oe i le meaai lena e maʻi ai oe. Ia, ae le mafai lava. E fai lava le mea la e ta te loto i ai. E i ai le taimi e musumusu mai ai le agaga paia, faamanatu mai ia te oe le lapataiga a le falemai na fai atu ia te oe. Na fai mai le fomai e aua e te toe tausami i le meaai lena leaga e te maʻi ai. O le galuega faatino lena a le agaga paia o le Atua e auala mai ai lona finagalo e faamanatu ia te i taua. O le mea muamua e auala mai ai le faamalologa, faalogo i le leo o Ieova lou Atua. Vaega lona lua, fai le amiotonu i ona luma. Haleluia. Naunautaiga lea o le Atua ia tatou ola i le olaga tatou te iloaina le amiotonu o le Atua. O le amiotonu o le Atua e le mafai ai ona tatou tetee, e le mafai ona tatou faatautee atu i lona finagalo o le a le mea sao e tatau ona fai. Ia tatou iloa le amiotonu o le Atua i ona luma. Vaega e tolu, uaʻi mai ou taliga i ana poloaiga. Haleluia. O le isi lea vaega e tele ina maʻi ai le tino, e maʻi ai foi ma le agaga, o le tatou le tausi poloaiga a le Atua. Haleluia. Leaga o le tatou autū lenei afiafi, o le Atua o le faamalologa. Haleluia. Uaʻi ou taliga i ana poloaiga. Leaga a tatou o i le falemai, a fesiligia i tatou o le a lou maʻi, e tolu lava fesili mautinoa lava e fesiligia ai tatou. Pe afai tatou te o i le fomai e vaai po o le a se gasegase ua e maua ai, o le a se maʻi o lo o maua ai. Haleluia. E tolu lava fesili a le vaega muamua, o le fesili muamua, o le a lou maʻi? Fesili po o le a lou maʻi. O le fesili lona lua, aisea ua e maʻi ai? Haleluia, haleluia. Aisea ua e mai ai? Le a le mafuaaga? Ma le fesili lona tolu. O le a le fofo? O le a la se fualaau e fofo ai le mai? O fesili na e mautinoa a e tau ona tatou faalogo lelei i ai, ae se i faamatala mai e le fomai, o le a le gasegase lea ua e maua ai po o le mai foi lea ua ou aafia ai. Ae ia tatau foi la ona lelei le tatou faalogo. Ua'i mai ou taliga i ana poloaiga. Talu ai la ona o lo o talanoa i le tino le mea pei ona ou talatalanoa atu ai i tulaga o gasegase e masani ai le o le soifuaga lenei. Ae a talanoa i poloaiga a le Atua, ia ona talanoa lea, afai e te le faalogo, lona uiga e te mai i le mai faaleagaga. O le le usitai i poloaiga a le Atua. Haleluia. Ma tausi i ana sauniga o malama. O mea ua atofa e le Atua, o mea ua faatulaga e le Atua mo lo tatou ola faafesagai ma lo tatou Matai. O sauniga ia a le Atua. E ao ona tatou tausi i ana Tulafono, tausi i ana poloaiga, tausi i ana sauniga, o mea ua faatulaga mai e le Atua e fai mo i tatou, ina ia faapea ona tatou auauna ai ia te Ia. O poloaiga tuu faataatia na e le mafai e se tasi ona lepetia. Ae ao i le tagata ona tausi lelei, faapelepele, ia mausiusitai i ai. O lea la e talanoa ia le tusi lenei a Esoto, fai mai, o lo o talanoa, e le o talatalanoa i mai foi ia o le tino. Leaga e ui o mai o le tino lea na aafia ai ia le, ia, ia, ia le fanauga a Aikupito, a o i ai totonu ia le fanauga a Isaraelu i Aikupito. Lea la ua faatonuina ai e le Atua ia Isaraelu, aua ne i outou faia mea nei, ona le oo lea ia te outou o mai na ou tuuina atu ia Aikupito. Leaga e i ai le isi mai o le tino e sasao mai fafo, ae na mafua mai o le agaga. Na mafua mai o se mea sese o lo o fai. Haleluia. Ia se i ai foi se taimi tatou savalivali atu i nai nisi foi na aafia i mai o le tino ma mai o le agaga, aemaise foi o le auala na oo ai le faamanuiaga po o le faamalologa a le Atua. Ah, faatalofa atu ia te oe o lo o faapea ona faataotolia i le falaefu ma le apusia o tofaga i lenei itula afiafi. E talitonu le manatu, ah, ia e leai e le o se upu e tau faamata'u foi lele faapea a mea ua e gasegase ona o ni. E leai, e leai o le upu lava ia a le Atua mo i tatou uma. E tatou te faalogologo lava le tagata ia i totonu ia te ia lava. Ah, po o le mea o le mai o le tino, ia ona ua ova le tausami i le meaai lololo, vaeane le faafofoga o meaai ua faasa mai e le fale fomai na toe tausami ai. Ah, ia pe i ai foi se tupua lilo o lo o faapea ona tau ave lava e tagata latou. O le upu lava ia a le Atua e le faamasino ia te oe, e le faamasino i se tasi. Leai, e faamasino lava le tagata ia ia te ia lava, po o au foi ia te au. Haleluia. Ae viia le Atua. O lo o aumai e le Atua se lapataiga mo i tatou. O vaega e toe timata ai la tatou savaliga faaleagaga, ina ia mauaa pea ma mausali pea la tatou mafutaga vavalalata ma le Atua. Leaga e manaomia foi e le Atua lo ta malosi i le tino. Ia maloloina lou tino, maloloina lou tino e faia ai lona finagalo. Ia aua foi a ta taoto loa i mai, ia ua le mafai loa e taua ona ta o e toe talai atu ma faia le finagalo o le Atua i mea e tatau ona fai. Ah, manaomia foi la e le Atua le malosi faaletino i totonu ia te i taua, ina ia ta galulue ai e faia lona finagalo. Viia le ah. O le a le atoa la le fuaiupu atoa i le tatou matua. Ae na ona i laina e faapea, Auā o a'u o Ieova, o le na te faamaloloina oe. Auā o a'u o Ieova, o le na te faamaloloina oe. E a ua tau sa'o mai ai Ieova. po o lea ua tau sao mai e lo tatou Atua, o ia o lo tatou fomai. Haleluia. O ia o lo tatou fomai. Alutia le folauga ma matagitogaina le savaliga ona o mafatiaga ua oo mai i o tatou tino, ma ua tauau ai foi ina tupu le le mautonu o manatu ma lagona, ma ua sao ai foi ma le faavaivai ma le musu, ona tatou saili lea o se fofo mo se laveaiga, aemaise o so tatou mapusaga. A o le faatulai mai o se fuaiupu o lo o momoli mai ai se fuaitau mo i taua i lenei taeao, po o lenei foi aso, o lo o tautino mai le Atua e ala i lona finagalo faasino mo Isaraelu. Afai e te matuā faalogo i le leo o Ieova lou Atua, o lona uiga e foliga mai o lo o i ai le avanoa e te filifili ai, pe e te faalogo pe leai, pe e te faia foi pe leai. A o lau filifiliga lena, aua ne i galo o lo o i ai le manuia i tua atu, pe afai e te faalogo. O lo o i ai foi le faaletonu, pe afai ta te lē faalogo. Haleluia. Ah. Haleluia, viia le Atua. O le a ua tautino mai ai le Atua. Afai e te matuā faalogo i lou leo, ia, ma e usitai, ia, ona e maua lea o le maloloina i lou tino. Ah. Fai mai, o au o Ieova, o le na te faamaloloina oe. Ah. Ia le Alii. Ona ua aumai ai lea o se autū mo i tatou ia e pei ona e silasila mai ai o le Atua o le faamalologa. Se ua pei o se vai malū ua ia faamalieina le galala o le ua matelaina. Pei ona fai mai ai le tatou matua, auā o au o Ieova, o le na te faamaloloina oe. Afai la o Ieova o le Atua, o ia o le fomai, o lea o le a ia faamaloloina ou mafatiaga ma lou ma ou mafatiaga. O lona uiga, fai mai lea o le manatu muamua e faatalatalanoa ai le tatou savali o lenei itula afiafi ma le manai o le manava o galuega. Faalogo i le Atua, o ia o le fomai. Na aumaia lea o le manaoga o le taitai o le toaselau, na augani atu ai ia Iesu ina ina ua gasegase lana auauna, o lo o taua i le Mataio lena e 8 o lona fuaiupu e 8. Na ia faapea atu ai, Le Alii e, tau lava ina oo mai sau fetalaiga e malōlō ai lau auauna. Pau lava lea o le vaega sa fia faalogo atu i ai le taitai o le toaselau, o se tala mai le fomai. Aisea? Auā foi ua matuā talitonu lelei i lona Alii Faaola o Iesu Keriso, o ia o le fomai. Ae o se matagi e logo i tino lagona o le taitai o le toaselau, ina ua faalogo i le siufofoga o lona alii o faapea mai, Ina alu ia e pei ona e faatuatua, ia faapea lava ona faia mo oe. Fai mai le tala ona malōlō ai lea o lana auauna i lea lava ituaso. Viia le Alii. Ah. Praise the Lord. Aisea? Leaga sa le gata ina faalogo, ae ua ia talitonuina lelei le fomai. Ae faapena le lapataiga lea sa aumai i le amataga e pei ona folafola atu le tatou amataga o le tatou mataupu. Afai e te faalogo i lou leo, faalogo i le fomai. Ah. Haleluia. Talitonu ma le faatuatua iā Iesu Keriso, o ia o le fomai. E tau foi ia te i tāua ona ta talitonuina le ta fomai lea e vaaia ia lou gasegase ia ma vaaia foi lo ta faaletonu o ta tino pe a ta o i le falemai. E tatau ona ta mautinoa lelei lo ta talitonuina o le ta fomai. Haleluia. Ae fai mai le vaega lona lua lena o le tatou savali i lenei afiafi, talitonu ma le faatuatua iā Iesu Keriso, o ia o le fomai. Fai mai e le i popole le fafine punatoto i le fetuleni mai o tagata i le Alii Faaola, ae sa taumafai lava sona avanoa ona ua tumu lona loto i lona talitonu ma lona faatuatua. Fai mai a si ana faamatalaga laitiiti a lena o lo o molimoli mai, afai lava ou te pai atu i tau o lona ofu, ou te ola ai. Ua fetalai atu Iesu lou afine e, inā faalototele ia oe, ua e ola i lou faatuatua. Praise the Lord. Afai ta te talitonu lelei, matua trust ai taua le ta fomai. Faigofie ia ona maua le malologa o ta tino. E le gata ina tatou faalogo, pei ona fai mai le vaega muamua, a o le vaega lona lua, talitonu ma le faatuatua. Talitonu ma le faatuatua. Mai lea o le vaega lona tolu e pei ona i ai le tatou savali. E tatau foi la ona tatou usitai. Usitai i le fomai. Ia le Alii. E tatau foi ona tatou usitai i le tatou fomai. Ia aua foi la e maimau le taimi e to malaulau mai ai e le fomai ia vaega e faasa mo le mai. Ae afai e le mafai lava ona tatou fia faalogo i le fia faia le mea lea e fai mai ai le fomai, ia lona uiga e maimau fua le taimi o le fomai. E i ai foi le taimi e tatou te o ai i le fomai, ia ua uma ona fai mai le tala a le fomai, ia ae tao mai foi i le fale, toe fai foi le isi atamai ia te i taua, pei e ta te faatautee ai i le mea la ua fai mai le fomai. Ia ona le maua lava lea o sa ta malologa, aisea, leaga na ua misi le isi lea o vaega pito i sili foi ona taua i le olaga e le gata o le fofo o le tino, ia ae fofo foi lea o le agaga e pei ona lapatai mai ai le Atua ia Isaraelu. Fai mai e le gata ina faalogo, talitonu ma le faatuatua, ia ae tatau foi ona i ai le agaga o le usitai i le fomai. Ia ona manatua ai lea o le tala foi lea i si toeaina foi lea e Suria o Naamanu, o le alii e pule i ao o le tupu o Suria. O le tagata lepela foi o ia. Mai sa sulu atu i le tagata o le Atua le perofeta o Elisaia mo se fesoasoani. Fai atu lea o Elisaia, alu e tofu faafitu i le vai o Ioritani. Ae ua faafiti ma fai mai, na ou faapea e sau i fafo le perofeta ma valaau i le suafa o Ieova lona Atua, ma talo lona lima i le mea o i ai le mai, ona ou malolo ai lea. O le mea e sili ona taua i le siigamai a Naamani, e na te iloa lelei lava le igoa o le fomai. Fai mai valaau iā Ieova lou Atua. Na pau le mea e le o iloa e Naamani, o le faatonuga la e fai mai ai Elisaia, o le feau lea mai le Atua mo lona faamalologa. Ana le faamaualalo la le loto o Naamani ma faatino le faatonuga mai le tagata o le Atua, e le mafai ona faamaloloina lona lepela. O lea na sau nei ma si ona gasegase e manaomia le faamalologa. Manaomia se fofo. Ia lea foi la ua faasino atu i ai le fofo, faasino atu i ai le mea e fai, talanoa atu i ai le fomai. Ia lea foi ua faaali mai si ona ia atamai. Ia ae o le mea e sili ai ma faafetai, na toe iu lava ina usitai i le mea la e fai atu ai le fomai. O le usitai lava i le mea la e fai mai le fomai. O i ina le auala o le faamalologa ia te i tatou. Viia le Alii. Aua lona uiga afai ae lau le faapea mai le fomai, ia avatu fualaau ia, lua le taeao, lua le aoauli, lua le po, ia aumai na ona faatumu ai i totonu o le kapoti. Ia o le a la le malosi o le a maua? Ae lelei la le Le faapea e toe oso ae a le mai ma tuai le faamalologa o le mai lava e tasi. Ae ina ne i tupu fai, fai ma faatupu mai o se isi mai o le a tupu mai ai, ona o le le usitai. Au le toe fai fomai, se ua ka le iloa ua fiu foi inu fualaau. Ae leai o la e tumu atu tonu o kapoti i fualaau. O la e le o inua fualaau. Ia, na se toe faamanatu foi. Tatou uma o lo o inu fualaau, ia manatua au fualaau. Manatua le fualaau, afai e lua le taeao, lua le aoauli, lua le afiafi, lua le taimi e moe ai, aua ne i galo ia te oe. O le auala lena e ala ona avatu e le fomai le fualaau. O le auala lena e malolo ai lou gasegase. I lona uiga, e leai la e tatau lava ona ta usitai i le fomai. Usiusitai i le fomai. Leaga o le fomai na te aumaia ia le tau mai ia te i taua e pei ona fai atu fesili ia i le amataga. O le a lou mai? Aisea ua e mai ai? O le a la e faamatala atu tali ia e tolu e pei ona fai atu? Ona fua mai loa lea i ai e le fomai o le ituaiga fualaau e mafai ona fofo ai lou gasegase ma fofo ai lou mai. Ae afai la o le a le mafai ona tatou faatino, ia ua na o le tatou o i le fomai, o i le fomai, o i le fomai, ae tatou te le o usiusitai e tusa ma le tala a le fomai. Ia o lona uiga, ia, talofa e, e sao ai le pese foi lele, so mai le ausoe. E faafetai pe afai ae toe tali mai i nisi aso e maua ai le soifua ma le ola e pei o le valaau a Hesekia. Toe faaopoopo mai ia nisi aso. Ia lea ua toe kope le valaau i le Atua. Ia e leai e le o inua fo, e le o inua fualaau. Ia o se toe faufautua le manaia o le manava o galuega lenei afiafi. E o lea foi e i ai foi nai au fualaau lea inu, o lea foi ua toe manatua i lenei taimi. Ia e lelei le fai ma tapa i le fualaau. Ia aua a toe seku foi le vae ma vaai mai tagata, so fai mai nei foi ua malosi alii i ona vae la e sa faaletonu la foi e eku mai. Tasi lava le tali, e le o inua le fualaau. Aleluia. Se toe fautuaga a le tatou manaia o le manava o galuega, manatua au fualaau. E moni o le Atua o le faamalologa, sao lelei. Ae na e sa lapatai mai le Atua i le amataga i le fetalaiga a le Atua lea na faia a Isaraelu. Le fetalaiga a le Atua lena sa faia a Isaraelu, fai mai pei ona e faafofoga i ai. Afai e te matuā faalogo i le leo o Ieova lou Atua, fai le amiotonu i ona luma, ma e uaʻi mai i ou taliga i ana poloaiga, ma e tausi i ana sauniga o malau, ou te lē tuuina atu iā te oe se tasi o ia maʻi na ou tuuina atu iā Aikupito. Vaai oe. O le faatonuga lena a le fomai. E sao lelei, o Ieova o ia o le tatou fomai, po o le Atua o le faamalolo. Ae ao lava ona tatou usitai, po o le a le mea la e fai mai ai le fomai. E i ai foi le isi fofo o le mai o le agaga. Ia ua e pei o nai mai lilo na e le mafai ona iloa atu e se tasi le mea la e mai ai lou agaga. Le mea la e gasegase ai ia lou agaga po o le lua mafutaga vavalalata lea ma le Atua. E i ai le fofo o le mai o le agaga. A le fofo na lea na aumai ai e le aualii foi nei si tinā ia po o si fafine foi lea lea sa maua o mulilua. Omai lea ma le latou faamatalaga ia Iesu, ua matou maua lenei tinā. Sao ai aga o au a o le tinā lenei toe ku ma toe fai le aualii ia na molia mai ia si tinā. Ia ua maua au, ia ae le i maua au outou. Ua maua au, a, ia, faafetai Iesu e, faafetai ua maua au, lea ua maua au e le aualii ia. Ia ae talofa e, o la e le i maua lava latou. A, o le fofo la o le mai o le agaga, na sa faatonu ai e Iesu le tinā. Le mafine lea sa, ma, sa maua i le, a, i le aualii nei. Fai mai loa lea o le tala a Iesu. A, ia na i ai le vaega foi lea, fai mai, a i ai la se isi o outou lea na fai i le vaega lea na momoli mai ia si tinā lea. Ia po o si mafine lea. Leaga ou te le iloa i le taimi lea po ua tinā si mafine. Pau le mea na e sau le fafine o mulilua. A. Ia lona uiga, ina ne i tau afaina ai nai tinā o faafofoga mai, ae leai, ou te masalo lava po o le mea o se fafine, e le i oo i le taimi o lona tinā. Ai ua matou maua lenei tinā o Mulilua, lenei fafine o Mulilua. Lalo o le poloaiga a Mose, afai e maua o Mulilua se tasi, ia matuā matuai fetogi ma mai loa le tala a Iesu, ia, seki. Ia afai la e i ai se isi o outou e leai se agasala, ia, ia muai togi la matua, matua togi a le fafine lea pe afai e te iloa e leai sau agasala. O mea lea ua fai atu ai, faafetai si mafine lea le le toe ea i luga faapea. Faafetai ua maua au, ia ae leai le i maua le aualii ia Iesu. O le uiga o le faamatalaga, ia e faalogo atu ia si fafine lea o la e pulou ai i lalo e ia ua faapea ia o ia la ua patatu ai le ala ae leai o la ua ua na o le togi o le maa i autafa ma Ia toe fesili lea o le, a o fea e ai latou na latou aumaia oe? Ae fai mai tala a le mafine, leai lava se tasi ina ia togi ia te au. O le ala le fofo o le mai o le agaga, pei ona ou fai atu, so se mai lava e i ai lava lona fofo. Mai loa ma le tali a Iesu, alu ia oe, aua e te toe agasala. Ou te le faasala foi ia te oe, ae alu ia oe, aua e te toe agasala. Haleluia, viia le Alii. Ia e faapena lava. O le mai la o le agaga, e le iloa e se tasi. E le iloa e se tasi, e le mafai ona iloa mai e o ma o le mai o le agaga. O le mea totino lava lena i taua. O le mea totino lava lena i totonu ia te i taua lava, o le mai o tatou agaga. O a vaega e aafia ai o tatou agaga, e ita atu. O le le faamagalo atu. O le tatou faia o tala e faatupu ai maseiga. Mai na o le agaga na o oe ana e te silafia, na o au foi ou te iloa. Ae o so o se mai a, mai o le tino, mai o le agaga, tasi lava lona fomai. Na o le Atua. O le fofo la i luma o le Atua o le mai o le agaga. Ia na o se tulivae lava i luma o le Alii. Ae fai mai Iesu, alu ia oe, aua e te toe agasala. O le salamo, salamo i luma o le Atua. Ma e tatalo, ma e faamagalo atu ia te i latou o e ita i ai. Faamagalo, talanoa i le fomai, po o le Atua, faamagalo mai lou agaga. Ua tiga lou loto ona o mea tutupu o lenei olaga o lo o i ai. Faamagalo mai ia te au i lou loto tiga i le isi o uso a tagata. Te iloa oe o le Atua le tatou te auauna i ai, o ia o le fomai o le tino, atoa ai ma le agaga. Viia le Alii. Praise the Lord. Mai o ia o le fomai o le tino, atoa ai ma le agaga. Faafetai i le Atua o lo o faamalosiau mai ia te i taua. E ao ona ta faalogo, e ao ona ta usiusitai, e ao foi ona ta talia e tusa ma le mea ua faatonuina ai taua e le Atua. E mafai foi ona maua i taua i mai tumau pe a o le agaga pe afai e le mafai lava ona tatou faamaualalo atu. Manaia foi le polokalame a nai tinā foi ma si susuga i le misionare i le po anapo, faalogologo ai. Te faamanatu ia te i tatou o agavaa. O agavaa tatou te saofaga ai i le Malo o le Atua. Manatua lelei o le Mataio lea 5 lea na talanoa ai nai tinā foi ma le misionare i le polokalame lea i le po anapo e pei ona i ai le lauga a Iesu faaamuia i luga o le mauga. O le tapueina lea a Iesu o lona ausoo a o tapena atu lona ausoo i le galuega faatalai. A faapea e te alu e fai sau E te alu foi lele faatalanoa lou laisene avetaavale. E muamua ona e saofai i le theory. O le theory e toe e sailiili ai lou malamalama ae te le i oo atu i le mea tau o le practical. Ah. E faapena le galuega lea na faia e Iesu i lona ausoo. E ui o natura o le soifuaga ma le olaga lenei, vaega uma e pei ona i ai ia vaega eseese o lo o talanoa i ai Iesu, amuia e loto maualalo, amuia e faatupuina le filemu, amuia e agamalu. Ah, vaega eseese faapena po o a ma nisi vaega o faaamuia ai Iesu. E ui o natura o le soifuaga, ae lea ua toe tapue ai e Iesu lona ausoo, e tatau ona toe manatua lelei mea ia. A oo loa la i le taimi e o ai le ausoo e o e fai le galuega, oo i le taimi o le practical, lea ua uma le theory lea na talanoa ai Iesu. Ah. Oo loa i le taimi o le practical, latou te o la, a ua uma ona refresh e Iesu o latou mafaufau. Afai la e o le ausoo o i tatou o e ua taua o tagata talai, o taua o tagata taulogologo o le Afioga Paia a le Atua, ae le o mafai lava i taua ona tatalia upu o le timaiga lea a Iesu, amuia e loto maualalo. Ae la lava ta te o a ma o ta loto ua le o faamaualaloina. Pe ua le avea foi taua ma tagata e faatupu le filemu. Ah. Po ua le avea foi taua ma tagata e talia mea tiga e oo ia te i taua, sauaina ona o le amiotonu. Ia, ona oo lea ia te i taua o ni faafitauli. Ia ma amata ai loa ona, ona tutupu mea tau o mai o le, o le agaga. Ae o nā mea uma, o lo o i ai lava le fomai ma lona fofo e aumai e tatou te toe timai ai taua o le faamaualalo o ta loto. O le fofo la o le mai o le agaga e pei ona lapataina i taua i lenei itula afiafi. Fofo le mai o le tino, fofo le mai o le agaga. Salamo ma faalogo i le Atua. O le Atua o ia na te toe aumaia, na te toe faafou lo ta malosi. Haleluia. Na te toe aumaia le malosi fou, na te toe faafou o ta manatu, faafou o ta lagona. Ah, ia matau mai ia te i taua le mea la na faaletonu. Ia ona ta savavali loa lea e faia le finagalo o le Atua. Ia la ua maua i taua le malosi. Ah, viia le Atua. Ia o le tatou upu la lenei itula afiafi, fai mai o le upu o le tatou savali e pei ona i ai lenei afiafi, o le Atua o ia o le fomai o le agaga. Ah. O le ala le mai o le agaga, fai mai o le mai o le agaga, o le agasala. Haleluia. Lena, ah, i upu lapalapatai, o nai upu timai, o nai upu faalototele. Ia, e le o se upu e tusi ai le lima po o ai la e talanoa i ai le upu. Nei, o le upu lava ia mo le tagata lava ia o oe ma au. Ia, o taua o lo o talanoa i ai le upu i lenei afiafi. Ah. Haleluia. Mai le tala a Iesu lena sa fai le suka. Tagata foi lele na maua le Lou atalii na faalototele ia oe. Ua faamagaloina au agasala. E maua i le Mataio 9 foi pe lua. Lona uiga o le mai o le agaga, e leai lava se isi ona fomai ua na o Iesu Keriso lava. O le auala foi lea na ia tuua ai lona mamalu i le lagi e afio mai i le lalolagi, o lea na ia fetalai i ai. Auā ou te le i sau e valaau i e ua amiotonu, a o e ua agasala ina ia latou salamo. Mataio 9 lona foi 13. O le salamo, o le fualaau lea o le mai o le agaga. O le a se manaoga o le Atua e ala i lana savali mo i taua i lenei afiafi, o le manai o le manava o galuega, o lo o aoaoina i tatou, auā e i ai taimi e tatou te fia malolo ai mai mai o le tino ma mai o le agaga, ae paga lea, tatou te le fia faia le mea o lo o manao ai le fomai. Aleluia. O lea ua tautino lo tatou Atua e pei ona fai mai le matua, o au o Ieova, o le na te faamalōlōina oe. E pei ona poloaiina ai e le Atua lona nuu o Isaraelu. Afai e te matuā faalogo i le leo o Ieova lou Atua, ma e fai le amiotonu i ona luma, ma e ua'i mai ou taliga i ana poloaiga, ma tausi i ana sauniga uma lava, ou te lē tuuina atu iā te oe se tasi o ia ma'i na ou tuuina atu iā Aipupito. A la Iesu o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, ia outou omai ia te a'u, o a'u foi e malōlō ai outou. Savali lenā mai le manaia o le manava o galuega lenei afiafi. Tau ina ia agalelei le Atua, oo atu lona agaga faamafanafana ia te outou uma lava foi o lo o faapea ona i ai faanoanoaga, pei ona i ai le upu foi o le faamalosi i le po anapo, ia po o le upu foi a Iesu i lana lauga faaamuia i luga o le mauga, amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou. Nisi o faataotolia i mai o le tino, ia tatalo lava mo le faamalologa i luga ia te outou. Ia, viia le Atua i lana savali i lenei afiafi. Ia, ae avea lenei taimi e toe momoli atu ai alofaaga foi o le tatou polokalame, ia, mo nai paaga foi o mafai ona faafofoga mai i luga o le tatou alaata foi po o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, faafeiloai atu ia te outou i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia, aemaise foi le tapuaiga a le Susuga i le Faatonu ia Mike Bretta, ia, faafetai mo le tapuaiga. Ia, talofa atu ia Fetufou Maiava, ia, faafetai uso, ia le alii i le faafofoga mai foi i le tatou polokalame, ia, aemaise foi ia le agalelei ia Galofa, ia, faafetai le faafofoga mai i le tatou polokalame foi lenei afiafi. Ia, o le susuga foi i le matou taitai i Wellington nei, le susuga ia Ulale Nafoitoa, ia, aua te ona tago tele i ou puaa, leaga o le kama nga e pei a ua, o le upuaa lea ua tupu lea ua i ai nei i matou ai nei Wellington. So lea ua koe a o le poga. So lea e laku e fai o le le kaliga o le pua. Ia, o kaino i ai po o le mea foi o la ua ave se ave a ia le a foi nei ia le Ofisa o le Soifua Maloloina i le le vaega lea latou te faia le le latou te tipiina mai ane le faafofoga le le ulu pua. Aua e sau le ulu pua, e fai ua leai ni alafau o le pua, ua lau ese kaliga o le pua. Ai po o le mea ua ave ai se aveai foi lele le Ofisa o le Soifua Maloloina, vaai. Tautuana ma outou aveese mea lololo ngai. Leaga afai o le a le talitonu, afai ae le o usiusitai tagata nei. Ia lona uiga, le faiga. Ia lona uiga e alu atu i le isi taimi e faatau mai le ulu puaa, ua toe lava o le atigi, o le ivi o le atigi ulu o le puaa. Vae ane le faafofoga. Ia, e le iloa po o fautuaina e le Ofisa o le Soifua Maloloina ia le auvaega ia latou te tipia le puaa vaeane le faafofoga. Nai vaega lava e aua le soona tago i ai. Ia pe ese ke ua toe maua tatou i mai o le tino. Ia, talofa atu, viia le Atua, ia, aemaise foi ia le ia, o Iosefo Visesio, faatalofa atu, faafetai lava mo le faafofoga mai i lenei afiafi. Ia, le tuafafine foi ia Natu Faiese, aemaise foi si ou tuafafine foi ia Terini, ia, o lo o faafofoga mai foi i le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Ia, viia le Alii. Tatalo i le Atua ia i ai pea lana faamalologa ia te outou uma o lo o faapea ona afaina i mai o le tino, aemaise foi ia, ia faatoatoa lana faamalologa ia te outou. A o le tatou polokalame lena i lenei afiafi, ia i ai le agaga o le Atua i toega o lenei afiafi, outou uma lava o tapena atu i galuega, ia puipui ma laveaiina outou e le Atua, aemaise foi le feoaiga i luga o aualatele, i ai pea le puipuiga a le Alii ia te outou uma. Ia ae faamanuia le Atua ia te outou. I ai le faamalologa a le Atua ia te outou. O le tatou polokalame lena, o le a faaiu tatou i le tatalo i lenei afiafi. Tai Tama, ia foi lava i lau afio le viiga. Tai mafata mai o lou Agaga Paia ma e faamanatu ia te i matou, ina ia o matou mataala e le gata e vaai o matou tino, ia ia faapea foi ona matou iloa ona vaai lelei ma leoleoina lelei o matou agaga, lo matou tamai. E i ai taimi e faatamala ai le tagata, e i ai taimi e galo ai foi i le tagata lona tiute le Alii, a ua matou tatalo, ia aumai le malosi fou ia te i matou, matou te iloa ai ona matou o ese mai faaletonu ma le agasala e ono aafia ai o matou agaga. Ia ma ia matou iloa foi ona poipoi o matou tino, mai ma'i o le tino e pei ona i ai lenei vaitau o le soifuaga. Tatalo i lau afio, o ai se tasi i lo matou tamae o i ai ma'i o le tino i lenei afiafi, i le mana o le suafa o Iesu Keriso le Nasareta, matou tatalo i lau faamalologa, ia i luga ia te ia le faamalologa i lenei afiafi. Mana o lou suafa Iesu Keriso, faamalolo le Alii i se tasi o maua i ma'i o le tino. Tumau ia te oe le viiga, faamanu ma le faanaitaga, nei ma aso uma lava e oo ai i le faavavau, ona o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. Amene. Ia, viia le Atua, ia faamanuia tele lava le Atua i le tatou au faafofoga, ia, viia le Atua, ona suafa o Iesu, soifua ma ia manuia. E susulu le penina ae sili ai le tinā faakerisianoina i totonu o se aiga. O le tamā o le uluai pule lenā sa tofia. Ae a misi Iesu ma lona olaga, o le a matamata fua i manuia. O le tamā ma lona atalii. O lenei aiga o se aiga ua leai se tinā. O le tamā o se tagata fiafia tele i tuinagau ma fiafiaga o le lalolagi e pei ona masani ai tatou. Ae o lenei tamaitiiti sa le galo i lona olaga fautuaga a si ona tinā, a o ola mai ia. O le upu o le Tusi Paia, a aoao le tama e tusa ma ona ala, e le toe tea ese ai. Vaai pea lenei tamaitiiti i le faiga a lona tamā, ua le maua ai se fiafia po o se fealofani i totonu o lenei mafutaga. O le aga ia taumafai ai e momoli atu ia le aa po o le autu o le filemu moni o Iesu Keriso lea. Tama, ou te iloa e tatau ona e talia nei Iesu, a o le i oo mai le aso o faamasino. Talofa i le tali o lenei taualaga, o le sasa faatigaina lea. Alu aso, sau foi aso. Ua fai pea lenei faiga masani o le molimau atu tali mai i le fue faatigaina. Talofa ua amata ona lagona e lenei tamaitiiti ua ma'i o ia ona o lenei faiga. O le molimau o le alofa sa le mafai lava ona fo'i, auā fai mai le Tusi Paia, o le alofa faamaoni e le mafai ona fefe. Ua oo ina ma'i le tamaitiiti ona o tiga o le tino, ave o ia i le falemai. Oso mai le la ma toe mou atu. A o faasolo pea le mafutaga a lenei tamaitiiti na o ia i le Alii, ina ia sui le olaga o si ona tamā. Talofa, ua mavae atu lona malosi, ma ua na lagona, ua lata mai lona toe taimi. Sa ia tagi atu i le tamaitai fomai, Tamaitai ea, faamolemole pe maua se avanoa. Se i e vili atu i si ou tamā, ou te fia feiloai ia te ia, ae le i oo mai i lou toe itula. Tatagi le telefoni ma talia loa e le tamā. Toe foi mai. Oso i le taavale ma alu atu loa i le falemai. A o savali atu ia lenei tamā i le falemai, sa lilo i lona manatu ua oo lona atalii i lea tulaga. Peitai, ina ua latalata atu i le potu o lo o taoto mai ai o ia, sa ia vaai mamao atu i le numera o lona igoa. Paga lea, ua sui lau vaai i si ou atalii. Oi lou atalii e toatasi. Sa ia taumafai e nofo mai i luga, ma ona foliga ua tumu i loimata, ma ia taumafai mai se upu. Tama, e le atoa lou fiafia i le lagi, pe afai ou te le vaai ia te oe. Lou tama e, o le a ou alu nei ma te feiloai ma lou Alii o Iesu Keriso. Ae ia e mautinoa, o lo o tumau pea Lona alofa ia te oe. Tama ea. Salamo ia ma talia nei Keriso Iesu o togo lou olaga. Auā e le atoa lou fiafia i le lagi pe a ou le vaai atu oe.